Assalamu alaikum. Bangladecor hókumotoré teidolor sáte cúkuriya. Añí Saiful Arkani, Arkan Times correspondent. Añárar fúañti asé añárar Arkan Timesor zimmadar Mistar Hamid Arkani. Ar añára azi en uggwá hásti loi aini, ze hásti uwá añárar komolla buliyóre bítorka hás goré, lekin kemera montú aiyóre nuaiyé. Ze uggwá nam óilde Mistar Abdul Hamid, Amerikar táke de Milwaukee modde. Ze 19 zon Rohingya koum, zetará Amerikar State Departmentor modde Rohingya koumoré solodde hálotor babote tará uggwá team dola baniyóre tará giyé de Amerikar State Departmentor modde. Inor babote azi añára e hásti uwáttu muk zobani loiyum, zai añárar báiyain bóinain ókkol, yó uggwá muk zobani añára fúniyóre sai. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, uncle, añáre onorar forisoy gán ki, onorar details gán ki don nage? Ji, añár nam óilde Abdul Hamid, añí ehón bortomane Amerika, Milwaukee, Wisconsin state ko diyan mai táki. Añí origin óilde Guhidong Tong Bazaror. Toi eçé Amerikat aiccí de 7 bosór óiye, Malaysiat aiccí de eriya. Ji, cúkuriya. Añára ekkán fúni de, añára goto 10 tarík May 2023 modde onora uggwá zomuri baniyóre 19 zon, ehón Amerikar State Departmentor uzu onora rona diyó de fúni. Onora kiyór zoriya onora rona diyó de, yián gán ki añárar koumoré hoón asé? Ji, foila cúrur maze za añí añár zedún koum ókkol asé, báiyain bóinain, karguzari yián dibar agottú onora beggúnoré beca beci cúkuriya. Ar Arkan Timeoró beca beci cúkuriya. Toi añára zibá 19 zon Rohingya State Department maze giyí, añára OCCor uore, Ahadafor uore, inore báfiri giyí kiyólla hoilé, añára Malaysiattú, yáto oinno oinno zagattú, Amerika maze ziín resettle ói refugee ókkol aiccé foóñiccé, hás gorí Rohingya ókkol. Toi yiántu 2 bosóror bútore añára beci manúic citizen óiye. Tóile añára uggwá báfi sailam de ki, ehón Rohingyar hálot, zeto sis ókkol asé, mesalor torfe Bangladecor maze WFP ttu food program, hánar hamai felibo en gul fúnlam. Baade ar zedún Bangladecor maze refugee ókkol asé, inor 40% ókkol óilde fuain. Tarár elómor hone kessú no far, ar decor maze eçe hone safety security nai. En hálotor maze Bangladecottu refugee ókkol oçé loi zaibo hoiyóre, hone Bormar loi zaibo hoiyóre zehón fúnir, e time maze añára báfi ki hoilé, añára ziín Amerikar maze así, Amerikar ziín añára ehón citizen ói giyí goi, añára uggwá beggúne buna bañdíyore fottí state-ot asé de manúic ókkol, zetaráttu NGO ókkol asé, beggúne mili zuli uggwá añára party nam di, íba loiyóre añára eriyar government, Amerika, añárar government, añára approach gorí, añárar koumor ham goríbolla buli hoi. En hoiyóre ói, goto May 10 tarík maze, 10 tarík, 11 tarík, 12 tarík, añára 19 zon Rohingya, añára uggwá party, Jomhuri nam, party nam óilde Rohingya, American Rohingya Council. Tóile inlar, Rohingya American Council, sorry, Rohingya American Council, RAC, íbar under e añára State Department giyí. Ji, cúkuriya uncle. Añára dekí de ar modde onora Chicago, Indiana, Milwaukee, Georgia, Portland, New York, Barbara, toi héndilla onora hátta foijjonto state ottún onora Amerikar State Department or modde giyó de fúni. Toi e zinis gán onora e hátta state ottú giyó onora 19 zon foijjonto millo. Zaire onora here ze United States or onora State Department hítara onora ki hoiye? Accá, añára ki de, añára zai zehón State Department dol óiye, eçe añára issue beggún tulliya. Issue óilde ki, foila cúrur maze, ki hoó de, fuaindor education, dusra óilde añára ziba ehón repatriation goriba hotá yián añára tulli. Kiyólla tulli yián hoilé, yar age yó añárattu duwa repatriation óiye, 1978 óiye, ar uggwá 1992 to 92 maze repatriation óiye. Zettór maze añára refugee repatriation uore fal gorai de, e time maze government e government e ham goijjé de. Mani Bangladecor government loi, Bormar government loi tara duno zone miliyore, refugee dine ete far gorai diye, 78 e far gorai diye, yó hono uggwá Rohingya kuzuli no accíl fúañti, yáto oinno ekkán boro dec gobá hísafe, witness hísafe no accíl. Ziba tara dui decor maze ki hoó de agreement goijjé, agreement ibár maze just Rohingya resident buli hoi leká asé de, inla sis gorí ókkole far gorai diye de. Etolla 90-92 maze añáttu refugee manúic tó foijjé, kiyólla óre furussaf hók, hók zin fa fare in no fa. Toi yián or uore añára ehón hoódde ki, ehón ziba añáttu refugee loi aiccé sar, repatriation goitté sar, Bangladec, óde Borma, aró ere Sina uddá mili zibar loi zaito sar, ibá hámaka Ruáingga kuzule táa foribó, honó ekkán dec bar ki hoóde, dhoóñr ekkán dec yíanottú gabá táa foribó, sis yían ki gorí loi zadde yían. Mogor córot óibo de ki, Ruáingga hoóde ibá ethnic ítarattú mani loiba foribó, Ruáingga zaibar agottú citizen hoóde sis yían fai fara foribó. Kiyólla age no fade, tolla Ruáinggattú barbar refugee óiya fore, barbar refugee óiya fore. Ediyan córot fa zone faile, to koum ín yían zaibo de, sis yíanor uore añára Amerika duniyar maze sobse boro ekkán power dec hísabe ínore push goríbolla, sis yíanore giya goríbolla bóli hotá yían añára zanaibolla ki. Kiyólla ehón ziba Bangladecor refugee camp asé, camp óilde temporary camp, yá loi zaito sar de ibá permanent camp. E camp ottu or camp ot loi zaibálla sar de endilla tobba dahá zar tarar, ziba Bormar uore bacá bañdí loi zaibálla sar yían loi. Ji, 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 ji. Añí aró fusár goittó, ítara State Department ottu onorare ki hoó? Onora de hoiyó ítarare. Há, State Department or torfóttu añáráre ki hoiyé hoilé, thík asé, onora aiccó kuzle, ziín añára, onora hoiyé ín añára beggún fúinni, fúni baade ínolla añáráttu ze ze step lowa fore, ziín ziín mai howa fore, incállah añára tuáñrare hoiyúm, yían tuáñra aiccó de yíanor uore añára beci kúci óiyi, yíanore añára tuáñrar sáñti fúañti así, har Arkan sis fúañti añára uáno hoiyé de así, Rohingya genocide, añára ibá justice sai, sis hoóde sis yían, ín beggúnor fúañti añára sáñti así, añára tuáñrar sáñti diyum hotá sis yían yían hoiyé. Ji, onora sát dibo en hoiyé. Yían baade onora añára fúinni de onora sáda góror modde giyé hoiyé de lekin añára hóbor ókkol fúinni, onora sáda górot giyé de lekin añára hotá ókkol fúinnilam. Ji, añára yían modde sáda góror modde onora sáda góror tó ki hoiyé? White House, ji, White House or maze ziba, White House or ziba añárar chief of staff asé, añárar staff bal gorí loiyé. White House or maze lamba hono meeting loi, engori boiyóre endilla meeting no, añára ziba file loiyé, file loi tuli di, ar añára lekí loi giyé to beggún, endilla file iba loi giyé. Mogor baade Holocaust Museum or maze añára bála gorí lamba gorí boiccí, tará añárattú ziba howa fore yián hoiyé, tará yá, añára file tail gorí loiyé. White House or maze, dala sáda góror maze, añára tiyar maze zan zan howa fore hoiyé, mogor endilla bóliya no, añára ki hoó de document ziba asé iba, file iba submit gorí loiyé, mogor tará sai baade, añára point asé ba, bullet point sai baade, thík asé, añárattú zinta sai, zindilla gua, añárattú step lowa fore, step añára hámaka loiyum hotá yían hoiyé. Accá, hé bóli gom to honna honna accíl, State Department or manúic? State Department or Chief of Staff ziba, Terry, añáttu de ere, habas yían maze ehón to nai, iba accíl. Toi fúañti añáráre loiye ziba diye, coordinator óiya, duizon accíl deriya. Chief of Staff ziba accíl. Añára fotó modde dekílam ziba UN bana diye de UN Human Rights Mister Thomas Andrews iba onora boro gom dekílam añí. Mister Tom Andrews ziba asé, iba direct añárar loi dol ot accíl, iba añárar loi dol óiyore, iba añárare endilla ekkán sis wada diye, zibar zoriya, iba de ki añára Bormar government sanction loi de iba aró beci effectively óibolla, ziba itará átiyar fa, fanla fada, ín óibolla añára giya goijjum, Arkán sis donation, ziba donor country ókkol asé, duniyar maze zedún donation de, Bangladecor food security ziba, maincé ehón hána loiyóre ziba ration homi giyói, sis ibare boost goríbolla, tulíbolla bóli hámaka yián kucíc gorí zair hoiyé, sis yián iba añárare yián ekkán iba promise dibo ade. Accá. Añí kúci así. Accá, okay. Ei ziba, okay. Ei onora 19 zon na iba here State Department ot zaibálla bóli ore organize goijjé de, iba toiyari goijjé de hone? Accá, 19 zon iba organize gorí de ere, hás gorí state in beggún ere, añárattú Chicago ttu Nasir bái, baade intu Milwaukee ttu Shaukat bái asé, añí así, baade zetará aró organization asé de manúic asé, ei, hoó de Portland, Oregon ottu Amir Hussain bái buli hoó, baade añára ziba Los Angeles ttu Mohammad Nur bái, ei murubbir bútore ei in eriya, baade Buffalo ttu Emran Hok, onora hórar modde, onora hórar modde nila uggwá, hórar modde goille zomori kibhabe onora boni zai goi failla, hórar modde zomori bani ore onora State Department ot dila, iba asé gori iba onora har politics accíl iba? Accá, hotát gorí mani sisiba hálot ainne duwa. Kiyólla situation zedún beggún asé, ín beggún Rohingyar ham Rohingyattu gorá foribó. Ekkán sisiyan dehón taire, hotát añárar hálote tokaza iye sisiyanore goráibálla en hom bol gorí anaiyé de. Kiyólla ehón situation zedún dekí añára ehón yar agottú hoiya, añárattú safety nai, fuainde elom no far, baade ki hoó de ehón food security ehón nai, baade refugee bara hono hók sára loi zaibálla sar. Ín beggún sisin ar Rohingyattu Rohingyar ham nize baze goille beci behétor óibo hoó de sisiyan beggúnottu zehenor maze aicé. Ji, Rohingya hána, okay, Rohingyar education, Rohingyar fuain ókkol elomor babote ki hoiye tará onorare? Accá, Ekkán sis endilla asé. Ehón honó wada sis no, ibá de ki añára zibá inner department taráttu hoódde asé abbar fitibá, taráre añára hámaká zanaiyum de hotá yián hoiyé de. Ki añára endilla hoiyé de ki Rohingya bútore zedún refugee asé Bangladecor maze, ettú 40 percent fuain 18 bosór nise refugee population or bútore. Un beggún fuain fonná fora fore de. Ehón 7 bosór, 8 bosór ói giyé refugee aiccé de. E zodi fuain zodi aró mumikká lagatar aró 7 bosór, 8 bosór, 10 bosór Bangladecor tái zagói hoóde, honó elóm sára zodi óile, e Rohingyar ki mumikká ekkán future hondilla ói giyé, yián añára hoi dahái dibo. Hás gorí yián ítara beci afsus óiye. Añárattu education sára uggwá en uggwá generation foida óibo, zibar zoriya duniyaittú dóbor zaibo, Rohingyattu honó ekkán mumikká zaiyóre, añára mumikká, añárar ki gorí future light ore andár roiye, añárar future andár roiye, yián generation zibá aibo, ibá ehón beci illiterate generation. Ere hodún hodún refugee ókkol hoóde, ere hodún hodún refugee ókkol hoóde, zete yar age Rohingya Bangladecor maze nizor dec félai Bangladecor maze foran basabálla añár folloti ei onor 15 tarík November 2018 modde gorí repatriation óibolla saiye Rohingya rights sára no za. Abar ei 22 tarík August 2019 or maze repatriation goríbolla saiye, ei repatriation no, junta government Rohingya no loiza rights loiyóre. Ehón time modde areggwá repatriation goríbo hoór. Repatriation ibá bondó ói tákile Rohingyalla samne mikká bout muckil fori zagói fare hoór. Zar modde Rohingyalla hoóde añárar decor maze añára zaibolla buli taráttu repatriation bondó no goríyore, Borma junta government ore United Nation óite United States, zehetu European Union or dec ókkol asé, beggín miliyóre juntare pressure do, action lo, ziyán modde zeno repatriation bondó no gorí, añárar gór bana, añárar zeno safety security, añárar citizenship right zeno añárar firaite zar zagói tará wafes zai fare. En hoór, yián modde onora ki héinla hotá wagera tulló dilla asé né? Ere uggwá honó uggwá insane repatriation ore bon goré de, ere bútore honikka nai. Hás gorí zehón Rohingya uggwá giyók, repatriation ore zonsa nizor hók furafuri loiyóre diya faibálla pressure diya forer hotá yián beci de. Honikka ziyán nai de ki honó uggwá insane ehón repatriation bon gorí félo, repatriation giya no. Repatriation goríbar age insantu zibá añárattu izzotor sáte, dignity r sáte hók furai loi za fore de hotá zani yián beci. Ehón aiddiya hotá yián lage, beggúnore pressure dibálla hoó giyé de, ki hoó de, zetará ar genocide goijjé, inore insaf olla, hók or maze tuli dibálla, zetará action loibálla, sisila giya giyé. Accá, onora Rohingya koumor sáte United Nation óite United States óite zetará giya onora, ítara Rohingya repatriation issue modde Rohingyar sáte tákibo de one dahá giyé né, ítara hotá loiyóre? Ekkán sis Saiful endilla asé, honó ekkán official giyóre endilla ítara hoóde, engori no hoóde, añára tuáñrar fúañti asé hoóde, hotá yián hoóde, yián mani tuáñrar sáñti asé hotá hoóde yián hoóde. Dahá de giya sis action loi insán dahá zaibo de. Untu ehón ziyán de hotá hoi féle office ókkole hotá zin hoóde yián ore, ítarar action ore mumkin zaiyóre mafi fare diri saiba, tara action ki óibo saiba. Horkot kodiri añára hotá mai tara hamar. Accá, kiyólla buli hoilé hodún hodún Rohingya ókkol hoóde United Nation óite UN dai ókkol honikka añárare hók loi di no faribo, kessú goi no faribo, añárare modot goitto, bout goitto. Zendilla Russia hoóde dec yiánor modde, zendilla Ukraine Russia modde fozat óiye de yiánor modde, tara horar modde ICC International Criminal Court ottu Putin olla arrest warrant bair gori de félaiye. Min Aung Hlaing e uggwá ettini guri fore crime sigin humanity war crime jinis nizor decóttu bair gori de félaiye. Tar babojud o, Bormar modde hodún maiyafuain ókkole gel rape goijje junta hé saidottu. Lekin aijjó foijjonto tara investigation gorat asé de. Honikka aijjó arrest warrant Min Aung Hlaing ore diye de na, Bormar 55 million decóttu beggúnor zulum wagera jari raikké. Ei NUG, ei Bormar decór president or doni state council ore tara bondi gori raikké. Aijjó tarallai arrest warrant bair gori di no fare international community. En hoó Rohingya ókkole. Yián modde onora za activist hísabe bidecót asó hísabe onora ki acá goró? Okay, exactly hotá yián hoibar agottú ekkán sis guzar ki hoilé, zehóno siyasotor, zehóno añárar endilla ekkán mamala, mani, ki hoó de, ei Bormar zendilla halot in óile, inor faisala aní faribálla buli noóile duwát bal táa foribo, ek nombor. Ar noóile foisa hori táa foribo. Ar noóile tesara nombor, tuáñttu en hodún manúic táa foribo, añára friend hoó deri, añára endilla hodún duniyar maze sáñti táa foribo, to añárar dustidar ókkol táa foribo. Ehón ama tañárar añára sini, añára sini óde añárattu Rohingyattu duwát bol nai, añára uggwá hom issa hom koum, foisar bol nai. Tóile ei yián eri añára ziyán State Department di, yián añára friendship kaim goríbar lagi di. Zen niki duniyar maze tuáñr ikká mate friendship biyari de, mesalor tour ore. Borma azad óiye, Japan friendship accíl, Bangladesh azad óiye, India ye théli diye, endilla uggwá dec ekkán tuáñttu friendship lage. Ei sis yián toiyar goitte gile, ke politics or maze tuáñttu bol táile table or maze kil mari noóile tuáñr hók loi fara foribo, ar noóile tuáñr eilla hol goríyore tuáñr friendship kaim gorí sis yián gora foribo. Ehón añárattu, añáralla mozbut friendship endilla dec honó ekkán zodi gorí fari dóile, Añára lobi gorí ziín aní faridde óile, ó añárar mamala uán hól óibo de. Ar iye ekkán. Ar dusra óilde, zedún duniyar maze politician ókkol asé, dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, beggúnottú ekkán ekkán moksód asé, no? Hámaká moksód asé. Añí fólana decolla, onó tuñí mesal diba hoiyó, yián Amerikar loi baizá ya, uçé Ukraine Tukrin óiye de yián. Yián zodi mamala Racia yián, táile Amerikattú ítar loi ere yián dehá zar. Hotá, étolla ICC bare ehón toratori action lor. Tóile Borma bout dure, tattú faida ki asé yián saibo. Duniyar national, añárar ze geopolitics asé, politics or maze beggúne nizor ekkán faida, mofad ki asé yián dehá za foribo. Ar noóile yián hañsé dec ówa foribo. Yián bout dure de giya dec. Tóile e motto Racia, China hoddé inde de democratic dec no, inde socialist ore bol de dec, Asia ore Bormar agolottún bol di aiccí. Toi ziín democratic dec asé, in beggín western country, ikká fosí unor fori giyói, Borma loi beci dure, hañsé no. Hañsé óite honó ekkán cis ói zaito. Dure no, iín ham iín re, ene burur gori gori ana hoóde cis iín asan no de, iín hámaká maincóttu buzá foribó. Étolla añárattú añára hol gori ainté, añárattú regional ziín cis asé, hás gori añár dec neighbor ziyán Bangladec asé, yíanottú añárálla tíya foribó, añáráre ham gori di fara buli yián cis ówa foribó. Toi íba, yián ekkán beci cis asé añárattú. Íba zodi añárálla cúndor mozbut gori tíya, tóile añárar ham goitte asan óibo. Acá gorí. Ji, añí cúkuriya. Ji, onora ziba 19 zona, onora ziba 19 zona uggwá onora zomuri bainno unity óiyore, íba ki onora dui dinor maincóre deháibolla bainno de naki komolla buliyore ongoing on ham gorí zaibolla buliyore bainno de? Incállah, añára ongoing ham gorí zaibolla baindi, añára process or maze así. Íba mute emma cés óiye, mogor process así. Ehón toratori zoldi maze cés óiye. Tóile incállah añára mumkin, añára tolla beggúnottú dua sai, añára cés íba zomuri ziba baindi íba, mumkin Allah taalar borkoti, añára yó niz baze cúndor ettán sáte mumkin zai faribálla buli. Kiyólla hoilé, yián hoilé Rohingya to honó ekkán cés gorí ailé, dehá za din hoilá. Baáttu laha mariyére, théla thula diyére, baade, ódi no ódi hotá hoiyére maincóre, hañsé aiyé de inor uddá disuniyati gorí féle de, in hodin añárattú hodin koumor ekkán cés inla asé. Allah taala in beggúnore mahfuz rakók, cés esob césottú, ó yián ó Ji, yián añí hotá onore hoiyére maincóre giya gore. Añára mumkin. Ji, ji, añí onore cúkuriya. Ji, onorar next plan ki? Onora ei ze macállah ekkán ze fura koumor ekkán unity ó deháiyon. Ziyán Rohingya koume aijja eto bosór gorí no dehái, dehái no fare ze ekkán zinis onora zomuri banai deháiyo. Yián Rohingya koume onorare cabaci der. Te arekkán hotá, onorar next plan ki? Añárar next plan óibo de, añára ziba ehón, ki hoó de, Jomhuri Ettefakor sáte Jomhuri ziba bandiya, Rohingya American Council ziba hoór, ibare incállah añára register process ta soler, ki giya bái, ere areggwá step asé, in beggín solibo. Baade in beggín toiyar zehón óibo, añára ehón zedin hotá hoóir, in beggín follow up lagi bái sab. Follow up mani ekkán cés hotá hoi aiccí, añára refugee in lagori diyar, bengori, mogor tuáñttu in nitti nitti follow up gora fore. Etolla añára Rohingyar in follow up sustain táibolla buli friendship yián añára nitti nitti yián ham gori laiyum diya. Kiyólla dóro meeting uggwá óiye, dóro ham ekkán gori félli, conference uggwá óiye, yián to fura giyói, añára giyói, en hoile ar follow up no táile cés yián zari no táke. To añára ham gori zin añára zin agenda ókkol hoiye, añárar decór, koumor, añárar hók, añárar zobinor, añárar cés in faibolla buli zin friendship kaim gori, zehón duña loi barai no farir, baáttu zin friendship kaim gora fore, in lagori kaim goribolla buli international lobby, advocacy in zaibolla, añára hada hosna zaibolla, incállah hámaka añára mumkin. Ji, añí cúkuriya. Allah taala gori gori zaiyum. Ji, cúkuriya. Arekkán sual. Ehón samne aiyé de ei, e macor 24 tarík uggwá ICJ ore report diya fore janta hé sairuttu. Yiánor moto onorar kissú program wagera asé né? Onorar 19 zona team ibattí? Kiyólla añárattú ehón lor asé na de kiyólla hoi din añára mute temporary cés íbattí añára plan or maze, age uin goitte uwa uwa zabar uwa, register óile cés uwa zaga bar uwa. Iba uwa ar bútore baade cés íba zaibo. Ji, cúkuriya. Añí arekkán dekí de zete añára Rohingya koumor activist or bútore onor America Poland Uruguay ot asé de Mister Rezauddin, baade, Ministry Human Rights Advisor Mister Onchumu, baade Rohingya Women yar ziba añárar, Winu asé. Etarar dekílam añí yar modde, ziba United Nations or Foreign Secretary Mister Antonio Blinken or, oi, tarare, oi, office ekkán ma tara wegera sobi wegera maze dekílam. Yián asole program em oi dekí hondilla oi, ki zana do na zana. Accá, program oi diba, ere zin religious freedom hoiyére koi giya na niya, iba international religious freedom, iba all the State Department or under e, hár uggwá dórmo ókkol beggún freedom, mani azador sáte giyari fare zin uggwá department asé. Ibar maze Idor uggwá tara giya goijje, ki hoó, Eid gathering di, Idor uggwá fuimbe goijje, ibar maze Idor giya maze tara dakai dere, tuáñra selfie ókkol dekí di tara tin zonor. Eddur. Accá ji, etara ki añárar koumor hamalla buli giyé de naki tara only uggwá itara dhaikke de? No, ibá zibá giyé ibáde hoidin illa idor uggwá fúinbe goijjé, ar idor ibá somazor maze, i mojlis goijjé de mojlis bad giyé de. Tai said tai tará to gutu jahon ikkala dol ói hotá tará keén hoó yián tará zanibo. Yián de zaher bahere mani idor uggwá zibá goijjé, illa mojlisor maze dake ba, har uggwá dake, in beggún mojlis ibá gathering gore, session goijjé de yián goijjé. Ji, onore beci cukuriya, onor endilla, illa beci dami time more, añárar koumore, en time more buzai diye, códe tola en time more onora Rohingya koumor halot mutalek jodi onore beci cukuriya. To arekkan sual óilde onore, añí last onottún añárar koumore kissú hoibálla dilot táke de tákile one hoi fariba. Ji, añáttu koumore yián de hoite mone hoór, ó báiyain, añára báiyain bóinain zetará añára koum ókkol ehón así. Toi foila cúrur maze añí ér bútore zetará koumolla ham gorer, yá to ekzonda gorer, duizonda gorer, zomorir sáñte gorer, gurasa gorer, ín beggúnore añár torfóttu foila cúkuriya. Kiyólla hoilé ehón ar zin añárar general, ki hoó, am zin manúic asé, fiyotulurú asé Rohingyar bútore, onoráttu kessú buzá foribó de kiyólla hoilé, uggwá insán, Bormar maze uggwá asé, naingare hoó de cíciba, naingang ar re buli hoó, state affairs. Uggwá manúic decór maze ói ze plastic feñça, mani saf gorí decólla buli plastic feñça di diba, yó decólla ham gorí de ér bútore. Onora honódin honó maincóre ekzonda gorer, duizonda gorer, tinzonda gorer, kessú no buzí, sutiyóre maincóre honódin añára attack no goijjóm, yián óilde ekkán cis, añárattu beci ekkán cis, yián beci giya hamil óiye, attack yián óito táa foribo. Ar ekkán cis, añí yiántu dekí faijjí de kiyólla hoilé, báiyo, añára aái baade, añára loi uggwá, ene, mazottu manikka uggwá añára giya faiyí, voice message faiyí. Honó ekkán ekbare base sára, mani añárar bóle uçe idor melar maze dhaikke giyé de, illa beggúnore dhake giyé de, entan hotá hoiyé de ekkán, maincé illa cis yián hoiyé. No zani, no fúni, illa ekkán cis no hoón sa. Añára, añárar plan loi, añára foila din, dusra din, tesra din, zedún meeting gora fore, añára ín beggún lagatar ín añára zamela accílam, añára idor melat giyé de no. Mogor no zani no sini maincé illa attack gore de cis ín ókkol aiyé. Ecób cis tuáñra incállah basi táiyo. Mogor beggúne ham gorer, ham no gorer de no ekkán. Yián óilde kiyólla hoilé añárattu muúmikká zaite muckil ói zagói. Ei koume ekzonore zone mazottu, dhakottu, fataijja mari diba de koumor giyare giyare feli diyan. Ettefakor mani hoó de ki hoó fare no báiyo? Ettefak mani duniyar Rohingya beggún fúañti ekkuare ham gorí diyan no. Ettefakor mani óilde uán ze honikka ham gore ham yiánore baáttu ze attack no goríyore zetará ham gorer, ham yián ham gorát di soón. Ó, há, hámaká hoó foribó. Manúic zibá ham gorí baade golti goródde óile, koumolla nuksan goródde óile, étor maze beggúnottu hoó foribó. Zimmadari asé, mottú hoó, tuáñttu hoó foribó. Accá, koumolla ham gorí za ze zeddúr fare, ibá zeddúr barai fare, gozzar hoile, sarára to attack gorí hísabe incállah no gorón sa. Ar zetará koumolla ham gorer, inolla añára hámica incállah dua goríyum, dua gora foribó. Ji, one dui lombor yián, one dui lombor yián toklif no aino. WhatsApp group more hone ki hoór fallan, hone in hoór fallan, dile no aniba. WhatsApp group more hoibo, házaro hoibo. In public ókkol, onora supporter ókkol. Yián one dui lombor yián no re, one hamor no rukiba. Añí uggwá ze uggwá journalist uggwá, ire ze Rohingya uggwá reporter hísabe onore ekkán hoóidde, añára ze journalist hísabe añára bout zone hoó. Public ki hoódde yián onora samimikká hanamor golai ore, onora hamor more ruke no fariba. Public hoór hoór táko goi. Onora dekó re, zetará citizen asé, zetará dec ókkol asé, hítara party level hoto dhoilla hoór no ne? Hoór ne no hoór? Ó, example, Pakistan more Imran Khan loi hoto dhoilla gore, tarare loi ore. Ji. Eilla Bangladecot óite, eilla Turkey more óite. Te eilla duniya more gore. Gore bolte yián no de ki buli hoile, añí samimikká no zaiyum, pise zaiyum boi. Hámaká in aibo. Héntu só igan automatically uri aiyé dua. Sói, sói. Asóle onora to dile more buza foribo. Sói, sói, bái, sói, onora buzir. No, hotá bang, añára uggwá beci onora dhoóñr koum, onora gura koum, añára uggwá ebbere gura ya. Uggwá million manúic ete iyan maze así. Incállah, añára ezone ezone beggúne sini, ebbere, edda to no bazir to hana sune gana bazir zagre ettor gura. Kiya gura koum de tola ezone ezone porichito bazir zagre. To ere ehón musibot óiye de, añára to bordac gori fara buzi kiyan hoile, ezone ekkán ham gori gile, hotá de añára Rohingya to zin lage na hoite gelam de no, añára to ziyan zedún añára to muckil asé, muckil hol asé, inore hol gori faribálla, ziyan maze añára ekkana policy bana duniyare hanot dori giya gore, sisiyan maze añára iyan sis goitte giri. Iyan hámaka añár bái to há foribo, añár talto bái to há foribo, añár cúddur, ki hoó de, fóñjat to há foribo, en no to iba ar zone hoileyo hotá iyan hoi diyan, iyanore bordac gori faran na noile hama. Iyan bordac gori no faran de, ji, to lajja cúkuriya. Kan sis oi di. Ei hotá iyan hoite saidde. Ji, cúkuriya onore. Añára onek time diye, beci cúkuriya. Incállah, añára arbar onor loiyore añára aiccum, incállah. Toi incállah arekbar aicím, onora samne ham gorát táko, añára onora loi rabita gorát tákim incállah. Incállah, toi beca beci cúkuriya, onora yó Arkan Time yó beci time diyóre, tuáñrar beci kimoti time. Ji. Ji, añára Arkan Times, ji, añára Arkan Times ibá aziya onorar noó, añára fura duniyat así, onorar fúañti así, onorar dháke así. Incállah. Incállah. Ji, assalamu alaikum. Ji, walaikum assalam. Allah hafiz.